Мыльная Бүгүн оҕолор основа. биһи хайыахпыт. Уонна маннык араас Ароматизатордар формалар. Маннык форма ыларга үчүгэй. Ол иһин мин силиконовай аҕаллым манна холобура. Это, конечно, бу астыырын кытта специальный специальнайдар маннык хололор оҕолор. Аны көрүн диye. Угаллаҕына туох Итинниккэ була ыларга туох диэххэ сөбүй? Маннык ыларга арый уустук буолар. Тоҥорон бараҥҥын хайыгын ылаҕын. А так силикоҥҥа түргэнник сойдоҕуна үчүгэй. Ол иһин билигин биһи аҕалыаххайым уонна уже ууран кэлэн ол кэнниттэн маны Илиибит батараас буолуохтаах, барыта бэчээккэлээх буолуохтаах. Уонна эмиэ баттахпыт, холобур ас астыырга колпак, туох иһин кэтэллэр батта, былаат деген. Ол курдук биһи бастаан үлэлиирбитигэр барытын баттахпытын хомуйуохтаахпыт, бэчээккэ кэтиэхтээхпит, барыта ыраас буолуохтаах. Мин бэчээккэм эһиэхэ тиийбэт. Икки оҕоҕо диэбиттэрин. Грамм булар да? Аха, 100 грамм тоһоҕолуубут. 100 граммына. Мин десакка иһин биле оҕолорго иһин оҥотторооччубун. Сүүстэн хаҕалааччы. Аны баллаҕына бу мыльная основаны бастаан кыра кынан быһаттыыбыт. Оҕолор правила безопасности билэҕит технология олохтооххутуй быһаҕынан арай үлэлиир буоллаххытына Эрэхтээх буолабыт быһаҕынан оонньообоппут да дьээбэлэнэ олорбоппут Мэлтээчит да Отто Холобура Объеһын иккилии үтүөрдэн тоҕус буолла. Так, мин эһиэхэ иккилии оччо маннык кусочекка биирдии били мыылык буоларын курдук һэ биириэҕэ. Кыра кубик кыра кубигынан маны кыччатаҕыт. Квадрат гынаҥҥыт. Уонна манна кутаҕыт. Тера. Тер кырбастаҥаты билэн баран иһэрди. Кырбаста уонна манна куттугини онтон онтон гыныаҥ. Самари биирди быһах. Эми оттон индиреппит. Квадрат гын уонна манна кут быстро. Тера любой хайдах баары. Уллараҕа толиһит. Чэ, кыракынан. Аха, маленькими кусочками, аха. Кубиками, отон тохтоо бу маны көрдүбүт эрэ оҕолор. Биһиэхэ наада көрү Эфирное масло холобура кутуохпутун сөп. Уонна краситель, быйааһын, спирт наада. Ону кэнники биллэриэ хайыаҕым, медицинскэй эт быһаарыаҕым. Форма, одноразовай иһиттэр, пипетка, разделочная доска, быһах уонна буккуйарбытыгар маннык палочки, били мороженое им палочката уонна аха уонна стаканчиккытын биэрдим дии дэрэ. Быһабыт, при этом оҕолор соблюдаем технику безопасности с острыми предметами и бытовой техникой под присмотром, под присмотром взрослых олоробут. Көрүҥ эрэ, кыра гына бусталаан бараммыт, иһиппитигэр угабыт уонна оҕолор микроволновка кутабыт, угабыт. Эриэ. Мантыкпытын оҕолор аны туран уоппут мощнаһыттан тутулуктаах. Мылнай основабыт оҕолор. Аха бартын Маленький Ол иһин бииргэ бартын гынарбыт дии санаабытым. Чэ буоллун. Маленький кусочкабы гынан бараммыт микроволновка агабыт биле төһө көһөрөх то уот мөлтөх бар. Ол иһин хотор-хотор мин көрөбүн холобура ханна гынарбыттан оргуйан хааллаҕына мыылабыт хатаммат Маннык пенатайын суох буолан хаалар оҕолор. Өйдөтүбүт да олор. Оргутан кээспэккит. эрэ. Уонна онтукпутун наһаа да буккуйбаппыт билэһэмээн буккуйабыт сөп. Аһара пузырданыы уохтаах. Бу эфирные масла меха лаванда бар. Атуту атыттар да бу? Ити аха, ити эмиэ ароматизатор. Масла. Оо, маҕаһыын элбэх. Урут интернеттэн иһин хакастааччыбын буолла. Куоракка Артландия диэн маҕаһыын баар. Творчество киэнэ бар. Артландия. Тохтаан телеграмнаах эгэ. А так мен биле оптом урут атын биле центральныйтан хакастааччы. Онтон бу маны спирт хайдахына битетин? Спирт буолла форма арыстарагын, онтон кутан баран биле туох. Пузырьдарын ичэри. Ай. Онно били слой гына араачаҥнаах слойдаах гынаргар били между слоями Эмиэ экстра. Аа, сөп сөп. схватывает. Мгм. Э, корица яблоко, ыркаабана көрө Корица и яблоко бар, эфирнай маслалар бу. Ол лаванда да? Ага, бу лаванда. Онтон бу балар красителлер буолах. Батта бу Бу краситель. барта сыттар бөттө боллаана красители. Бу наполнители как бы скраб, бу косточки Хайда? натуральные, клубника киэнэ, бу малина, бу клубника киэнэ, бу малина киэнэ. Хороҕон аҕалбатаҕым элбэх минимум вещей Мгм. Аха. Ханны банди. Көдөрө, көдө. Бысыта дибатта. Наша хаттахта. Да. Лимон кимиэхэ нааданый? Лена, айна ханны ылын сытын. Арбуз сытан көрө. Нашайда. Айна ханны. Yes. Лесная ягода, да? Да. Онно кыттахта. Ойрутта. Айырта. Эйна хайдах ким ханнылы? Корица, яблоко. Шибаттахта. Эйна Буде. ханныхытта. Лимон. Лимон. Онна шоколад ти. Шоколад болланы өңө. Матта өңө шоколад, онна кине туй. Пряник манна кинене. Чемчүн ханныхыдылы. Эйна ханныгы. Ханныгы. Өңө да. Ханныгы өңүлү. Хибеккere хаалла. Кыт онтон өҥмүтүн көрөҥҥүт примерно үүсүн бу биоһун эрэ грамм буолар эһиэхэ. Маны элбэх гыннаххытына бүтүннүү буоллаҕына илиигит краска буолар. Но это Без капля, ха. Биэстэн элбэҕэ холобура өҥҥүтүн эмиэ үстэн иин элбэҕэ гыммаккыт. Эһи граммыккыра хэптэ биир мыылаҕа оҕолор. Хэптэ. Унукка кып-кыһыл гыммаккыт. Хим биир бу мыльнай основаҕыт маҕан оҕолор. Оччо билим слегка кыһыл өҥнөөх ыйым буолуон Эссе ханныхыттар бааллар бу? Маны ыт оччо ыһыктаан билэҕит. Бу буола отдушкалар хим биир Аа. Мантыкпытыр ынырык бириэмэ барар оҕолор. Аа. Мэ, ыл. Чэ. Терек кимиэхэ баары өссө? Бэтте барыларыгар баар. Эһэ биири гынаҕытта. Ховох арбуз, лесная ягода. Кэлэ батыаҕа. Э буолла. Хо основа табарыгыт кине тең оолар. Олар эһиэхэ барыгытыгар Кыраха. почти по 50 граммов. Хим биир. Разницы нет, но вот өҥнөөтөхпүтүнэ, возможно, сайыктарын. Так, 30, 10. О, отой уллубатах, уот мөлтөх быһылаах, көмөгө диэххэ. Дьэ, биир минутэ гына. Биир минутэ гынахха. Кып-кыратык икки түһээччи, наа уу, бile уулларбак, хайаабаккыт, сойуппаккыт. Онно эфирные масла, үс-түөрт хаапыла краситель, уонна хэмээр буккуйабыт оҕолор. Хэтта, бile ынырка дамматын курдук. Биһи буоллаҕын бу маҕаны уонна күөҕү оҥорбуппут. Ол иһин биириэр краситель эппиппит, биириэр эппэтэхпит. Эрэ көрө харуллуута. Еще минута курдук. Отут күн, отут отут күн. Маны буолла хэмээр куярын эрэ. Хэмээр палочкаҕыттан буккуйары. Эрэниҥ, аажук саабаҥ. Любой, любой фильм букуя қоярда. Аха. Аха. Улуотах киһанаатахха кэссе аҕаланнык хайахпытчы ити билин буккуйум стоп тем буоларын курдук. Однородная масса буоларын курдук оҕолор. Мен Көрдөрө. Били буоллаҕына мин формалары Улуоҕа итиитилэр. Буккуй аажы буккуй. Тэр аажы буккуй көрдөрүҥ. Ээ шуйч. Ээ наша. Манна ки, манна бөх бөҕө бар да. Туох бөҕө мол түөрди. Қая? Аа тачина кэби. Аа жок куя битти ойоҕор ми барды көри. Раз мыльный Ойоҕоһугар. основа албытым. Аха. Бу бэдэр түһэ биттэрэ буолааххас. Раз манна кэлэн ити хабыччага туохпун арыйдым дүү. Аажы буккуйун бу бу буккуй. Дэрэ оҕолор бу көрдүбүтэрэ уонна Ити эньиэнэ тугуй эфирное масло масло Эчи капля кутаҕат чere каплялаахтар капля кутаҕат. Две капли или три ду. Пока иккини кутун. Ик пока иккини куттубут. Ароматизатор үс бес болдун. Ароматизатор. Куда? Куда? Ароматизатор куда да? Аха. Икки иккиэннэр хол бу кутэһэллэр да? Аха. А кутан кэбиһиҥчэ. Биир гинэ эмиэ, иккис гинэ эмиэ. Иккини кутабыт да? Үһү, үһү, үһү иккини кутуҥ диэт. Аха, чэһэп буолуну куттуҥ да? Аха, кутаҕын исини. Биэстэ кутуохпутун һэ кутуллар. Үстэ, түөттэ кутуҥ эрсэ. Түөттэ кутча клубникан. Бу туоҕуҥ этэй өҥүҥ дуу? Биир, икки, үс, түөт, биэс күнчэ. Чэ, все, буккуй уоннаажы. Ээ, аҕалыҥ эрэ. Валентин, дьэн биэрий. Ой, оҕолор Дьэн биэр, Валентин. Таха хайаан эрэр дьоллор. Бо, астыккаай дии. Сэрэ, шоколадта куппут бантыкайгыт. Уонна халлаан күөх кимиэ кутуллуохтаатый оҕолор? Этим оҕолор. Окка, наша булбутче. Те буккуйун аажы буккуйоҕус, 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 кузиден ахал. Кыдыры, а, лесная. А, та их красителин куттуңна? Бу манна кутулла илик буолга. Лесная ягода. Эппэх холор эрэ. Бу халлаан күөҕэ. Өҥө. Ээ, бу лесная ягода хыта этин. Ээ да? Аа. Формаларын куталлар. Тере өйдөөрүҥ эрэ бэйэҕит киэҥитин ханан-ханан баарын. Хаһыс эптэ бэйэҕит запоминайда. Онон бары он уочарата. Мана хайдахта тахсылар. Устул турд. Уже хояры кыммытча оҕолор. Чакытаатын Уйулаҕыт. Устар онна. Кутан бараҥын ыстара. Аажы кут кут кут. Тохтоо эрэ. Бүттэ уонна ыстарда яат буолуо. Ыстарабыт. Тулатын күскэ. Чэ. Дьэ. Сэрэ кимиэнэ хаалла? Бас аха табыллыбат табыллыа уоҕун эмиэ сөп дии. Бес секунда. Бу батарея өйдөө турар дии. Эпити. Тэйэҥҥит маннык тула олорон хатыырынньыгит. Коробканы хатыыранньыгит патта. Түөт хантымыаты. Онно интиккитин итинник хайаан бараҥҥыт күөт хантымыатыры тэйэммит тардабыт уонна бүк тутабыт бу. Коробка оҥороҕут подарочный. Вот. И вот. Она Улассыһын. көрүҥ биир эрэ бу муннуга баар дии. Көрүҥ. Бу биир эрэ өттүн бу икки өттүн кыммаккын биир эрэ өттүн көрүйэҕит. Бу ачык Уже клейдэ. Все, коробка получается. А то бы икки клей бар этич. Вот, коробка. А, ылын ылын оҕолор. Бу миэхэ бу баар. Муҕаллаҕына уруйбат просто күүскэ маннык гынан баран ылан линейкаҕытын уураҕыт. Оҕолор бастаан түөрт хантыметры тэйдибит уонна таттыбыт. Тэрэ? Тэрэ? Хайа баар Хайа баҕар өттүттэ. Бу аҥардан биэр. Бу туох кыраһыабай гына бу наполнитель уган эрэллэр аны. Надюша киэнэ. Нелли коробкатын оҥорон. Бу Леон еще потом бастакы бары. Линиялар нere? Да? Или наполнитель оҥорор. Вот. Вот тренерик кахалаат хатаатым. Хайача балан тын оҥорон иһэбит. Э ким этэй? Ян то есть. Клейда, клей дуостуҥаты бүттүҥ да? Аҕал биэ. Мэ. Мин аҕыс мын барабы. Ханна? Э, чэрини. О, красота буолбуппат Снежинка. Эсатын ыйды, ыйды эсатын ити туоххан дьэмбиэр. Диана кene көтөрө көтөрө Оо, наша дикы кымта. Бэт онон маннык пленкалай хааппат да. Аһастыкчы. Ой, Ага. Ага. О, красота. А чего? Э, настык снежинка. Олох болан тынычо байтоңор буккунде. Эжиге боллади. Эжиге бир андан. Дана расылжа. Ото бес бир мағаңмын нехими? Окей. Мау. Бүтәлі да. Бир штуканы. Красота. Бұл фантазия лақпай бит. Ол гүдер тікай дейді. Ва, Янкина нахан шведе. Молодец. Эбәгәр бир анда. А? Эбәгәр булды. Бу Янкина, Айнура, Лиана, Чемчүнэ, Надюша, Нелли, Валентин. Наһаа үчүгэй.